Il vuestri cor nol à di conturbâsi, crodeit in Diu e crodeit encja in me. Inte cjase di mio pari a 'nd è tant puest, se no us varessio forsi dit che voi a preparâus un puest? E cuant che i sarai lât e us varai preparât un puest, o tornarai e us cjaparai sù cun me, par che o sedis encja vuatris là che i sarai jo. E là che o voi, vuatris o cognosseis la strade. I dîs Tomâs: Signôr, no savìn là che tu vâs, cemût podìno cognossi encja la strade? I dîs Jesù: Jo o soi la strade, la veretât e la vite. Nissun nol va al Pari se no midiant di me. Se mi vessis cognossût me, o cognossaressis encja gno Pari. E za di cumò lu cognosseis e lu veis jodût. I dîs Filip: Mostrinus il Pari e nus baste. I dîs Jesù: Dopo mai che o soi cun vuatris e tu, Filip, no tu mi âs inmò no cognossût? Chel che mi à jodût me al à jodût il Pari. Cemût fasitu a dîsi: Mostrinus il Pari? No crodistu che jo i soi tal Pari e che il Pari al è in me? Li peraulis che jo i dîs, no li dîs di cjâf mio. Il Pari che al vîf in me al fâs lis sôs oparis. Crodeimi, jo i soi tal Pari e il Pari al è in me. Crodeit almancul in gracie da li mê oparis. In veretât, in veretât us dîs, chel che al crôt in me, al fasarà encja lui li oparis che o fâs jo, e in fasarà encja di plui grandis, parcè che jo i voi li dal Pari. E dut ce che o domandareis tal mio non, us al fasarai, parcè che il Pari al sedi glorificât tal Fi. Se mi domandareis alc tal mio non, jo us al fasarai. Se mi voleis ben, o metareis in pratiche i miei comandaments. E jo o prepararai il Pari, e lui us darà un altri confuartadôr, di mût che al sedi simpri cun vuatris, il Spirit di veretât, che il mont nol pos acetâlu, parcè che no lu jôt e no lu cognòs. Vuatris lu cognosseis, parcè che al è stât cun vuatris e al sarà in vuatris. No us lassarai vuarfins, o tornarai di vuatris. Ancjamò par pôc e il mont no mi jodarà pi, ma vuatris mi jodareis, parcè che jo i vîf e vuatris o vivareis. In chê dì o ricognossareis che jo i soi tal Pari, e vuatris in me, e jo in vuatris. Chel che al à i miei comandaments e ju met in pratiche, chel a mi vol ben. Chel che a mi vol ben, i volarà ben encja mio Pari, e jo i volarai ben a lui e mi palesarai a lui. I dîs Jude, no l'Iscariot: Signôr, ma ce esi sucedût che tu stâs par palesâti a nô e no al mont? I rispunt Jesù: Se un mi vol ben, al metarà in pratiche la mê peraule, e mio Pari i volarà ben, e o vignarai di lui, e o larìn a stâ li di lui. Chel che no mi vol ben, nol met in pratiche li mê peraulis. E la peraule che vuatris o scoltais no je mê, ma dal Pari che mi à mandât. Us ai dit chistis robis, biel che soi encjamò cun vuatris. Ma il Confuartadôr, il Spirtu Santu che il Pari us mandarà tal mio non, lui us insegnarà dut e us fasarà vignî tal cjâf dut ce che us ai dite. Us lassi la pâs, us doi la mê pâs. No us e doi come che la dà il mont. Il vuestri cûr nol à di conturbâsi e nol à di butâsi jù. O veis sintût ce che us ai dit: o voi e tornarai di vuatris. Se mi volessis ben, o saressis contents che jo o voi dal Pari, parcè che il Pari al è plui grant di me. E cumò us le ai dite prime che al sucedi, di mût che, cuant che al sucedarà, o crodeis. Jo no mi intindarai plui tant cun vuatris, parcè che al ven il princip dal mont, ma nol à nissun podê su di me. Ma par che il mont al sepi che jo o vuei ben al Pari e che o opari come che mi à ordenât il Pari, jevait sù, anìn vie di chi.